Gong-Zoh 1921 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. 13 zaang da'yietv yiemc, mv baac zoux naaiv ndaangc. Singx Lingh paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh zunh doz. Yiem An^ti^okc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng, maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Si^me^on, aengx maaih norm mbuox heuc Ni^getc, Ni^getc, maaih Sailin Mienh, Lu^si^atc, maaih Maa^ne^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Aengx maaih Saulo. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac ei zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh wuic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux aengx longc buoz maan liuz, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Saipatv koiv-nzou. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc ei Singx Lingh paaiv mingh taux Se^lu^kie, yiem wuov bieqc nzangv mingh Saipatv koiv-nzou. Ninh mbuo mingh taux Saa^laa^mitv Mungv, ziouc yiem Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh zunh Tin-Hungh nyei doz. Yo^han Maako yaac caux ninh mbuo yiem tengx ninh mbuo. Jiex jomc koiv-nzou taux Mbaa^fo Domh Zingh, buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Mbaa^Yesu. Ninh zoux faatv yaac zoux jaav douc waac mienh. Mbaa^Yesu caux gunv koiv-nzou wuov deix, wuov dauh domh jien Se^gie^atc Mbaulo. Yiem naaiv dauh Se^gie^atc Mbaulo se guai haic. Ninh oix muangx Tin-Hungh nyei doz, ziouc heuc Mbaa^naa^mbatc caux Saulo daaih zunh bun ninh muangx. Mv baac zoux faatv wuov dauh E^li^matv laanh jienv maiv oix bun saengv Ziouv sienx. E^li^matv wuov norm mbuox gorngv benx Gitc waac se zoux faatv nyei mienh. Saulo, dongh mienh yaac heuc Mbaulo wuov dauh, duqv Singx Lingh buangv hnyouv, ziouc nuqv-nuqv nyei mangc E^li^matv. Ninh gorngv, Mienv nyei dorn-jueiv aah! Haaix nyungc longx nyei meih doix wuov nyungc zoux win-wangv? Kungx gorngv baeqc nduov mienh hnangv. Meih maiv dingh njiec zanc-zanc zoux bun Ziouv nyei jauv zaqc benx jauv-ngau fai? Ih zanc Ziouv nyei buoz njiec taux meih, oix bun meih nyei m'zing mbuov. Yietc caamx mangc maiv buatc lungh hnoi nyei njang. E^li^matv liemh zeih haiz hnangv maaih mouc orm jienv. Ninh nyei m'zing mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ninh hluo naaiv hluo wuov lorz mienh ken. Domh jien buatc naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc sienx aqv. Ninh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei doz. Kang nzangc jieqv. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh Bi^sie, Bi^si^ndie Deic-Bung. Baulo caux ninh nyei doic yiem Mbaa^fo bieqc nzangv mingh Mbaan^fi^lie Deic-Bung, Mbi^gaa Zingh. Yiem wuov ninh mbuo bun nqoi doic Yo^han Maako nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Baulo mbuo aengx yangh jauv mingh taux Bi^si^ndie Deic-Bung nyei An^ti^okc Zingh. Taux Dingh Gong Hnoi ninh mbuo bieqc wuic dorngh zueiz jienv. Dorh leiz-baaix nyei mienh doqc Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou doqc liuz, wuic dorngh nyei gunv sic mienh paaiv mienh mingh mbuox Baulo mbuo, Gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc waac oix kuinx yie mbuo, gunv gorngv aqv oc. Gunv gorngv oc. Baulo ziouc souv jiez daaih huaang buoz gorngv, I^saa^laa^en Mienh caux yietc zungv zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah! Muangx maah! I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh ginv mbuo nyei ong-taaix ninh mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx yaac longc domh qaqv dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ziouc yiem deic-bung-huaang nyienz jienv, Ninh mbuo zoux nyei sic leih maiv go 40 hnyangx. Tin-Hungh mietc nzengc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziex fingx. Janx yaac zorqv wuov norm deic-bung bun ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, nzipc. Naaiv deix jauv-louc longc ziangh hoc leih maiv go 450 hnyangx. Nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih mbenc sic mienh gunv ninh mbuo taux douc waac mienh, Saa^mu^en, nyei seix zeiv. Naaiv deix mienh tov Saa^mu^en bun ninh mbuo maaih hungh gunv ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc bun Mben^yaa^min Fingx, Kitc nyei dorn, Kitc nyei dorn, Saulo, zoux hungh gunv 40 hnyangx. 22. Tin-Hungh tutv tuix Saulo cuotv mingh, nqa'haav orn Ndaawitv zoux ninh mbuo nyei hungh. Tin-Hungh gorngv taux Ndaawitv, ninh gorngv, Yie buatc Jesi nyei dorn, Ndaawitv, horpc yie nyei hnyouv haic. Ninh yaac oix yiem maanc sic ei jienv yie nyei za'eix zoux. 23. Tin-Hungh ei laengz nyei waac bun dauh Ndaawitv nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yesu, cuotv daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Njoux Ziouv. 24. Yesu maiv gaengh cuotv daaih zunh doz wuov zanc, Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz. 25. Yo^han zoux ninh nyei gong aav lamh ziangx ninh mbuox zuangx mienh, Meih mbuo laaix yie dongh, laaic yie dongh haaix dauh? Yie maiv zeiz meih mbuo zuov wuov dauh oc. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih. Yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv heh hlaang. 26. Zuangx gorx-youz, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, caux yiem meih mbuo mbu'ndongx baaix Tin-Hungh nyei mienh aah! Naaiv njoux en nyei doz se zunh daaih bun mbuo aqv. 27. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh caux zoux hlo nyei wuov deix maiv hiuv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv. Norm Dingh Gong Hnoi ninh mbuo muangx mienh doqc muangx douc, doqc zuangx douc waac mienh nyei sou yaac maiv bieqc hnyouv. Mv baac ninh mbuo dingc Yesu nyei zuiz wuov zanc, ninh mbuo zoux ziangx doix nzengc wuov deix douc waac mienh gorngv nyei waac. 28. Ninh Ninh mbuo zaah maiv cuotv haaix nyungc gorn zic duqv daix ninh. Mv baac ninh mbuo tov Bilaatv bun ninh zuqc daic. 29. Ninh mbuo ei Ging-Sou fiev jienv gorngv Yesu nyei yietc zungv jauv louc zoux ziangx ziouc zorqv Yesu sei njiec ziepc nzaangc jaax daaih zaangc jienv zouv. 30. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. 31. Ninh hinc cuotv bun yiem Gaa^li^li gan ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc. Camv-hnoi nyei naaiv deix mienh ih zanc zoux zorng-zengx bun I^saa^laa^en Mienh muangx. 31, 32, 32. Yie mbuo dorh naaiv kuv fienx daaih mbuox meih mbuo. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ong-taaix wuov deix waac. 33. Ih zanc ninh weic yie ong-taaix nyei zeiv-fun zoux ziangx, se dongh ninh bun Yesu aengx nangh daaih hnangv fiev jienv da'nyeic diuh Singx Nzung gorngv nor, Meih zoux yie nyei Dorn. Ih zanc yie benx meih nyei Die. 34. Aengx maaih waac gorngv taux Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih yietc liuz maiv bun ninh nyei sei huv. Tin-Hungh gorngv, Yie laengz bun Ndaawitv wuov deix cing-nzengc kaux duqv wuonv nyei en. Yie oix ceix bun ninh mbuo. 35. Aengx maaih ganh norm mbuoqc dorngx, ganh norm dorngx gorngv, Meih maiv bun meih nyei cing-nzengc bou nyei sei huv. Gorngv i nzunc i nzunc. 36. Ndaawitv Hungh nyei seix zeiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix ziangh jienv, zaangc jienv oc. Ninh nyei sei yaac huv mi'aqv. 37 oc, kungx gorngv dorngx waac. Mangc jienv baac mv gorngv ganh nyungc. 37. Mv baac Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh nyei sei maiv huv. 38. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz. 39. Meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv ganh, ganh orn-se nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. 40. Faix fim oc. Nzauh heix meih mbuo haih zuqc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv, 41, Mangc maah! Meih mbuo mangc piex mienh nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc horngh yaac zuqc mietc, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux cuotv yietc nyungc sic, maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. 42. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cuotv wuic dorngh wuov zanc, zuangx mienh tov ninh mbuo taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi aengx daaih gorngv naaiv deix waac bun ninh mbuo muangx. 43. Zuangx mienh bun nzaanx wuov zanc maaih Yiutai Mienh caux gan Yiutai Mienh sienx nyei Janx camv nyei gan Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh. Gong-zoh mbuo caux ninh mbuo gorngv yaac kuinx ninh mbuo, Oix zuqc zanc-zanc kaux wuonv Tin-Hungh nyei en. 44. Taux da'nyeic norm Dingh Gong Hnoi, ziangh mungv nyei mienh aa lamh dauh dauh mingh gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei doz. 45. Mv baac Yiutai Mienh buatc mienh daaih duqv ndongc naaic camv, ninh mbuo ziouc hanc haic mingh nzaeng Baulo gorngv nyei waac yaac gorngv doqc ninh mbuo. 46 yiemc. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ziouc bungx laangc nyei gorngv, Yie mbuo ndongc haaix oix zuqc daaih zunh Tin-Hungh nyei waac bun meih mbuo muangx ndaangc. Mv baac meih mbuo nqemh maiv funx meih mbuo ganh puix duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ziouc guangc meih mbuo mingh zunh bun Janx muangx. 47. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor paaiv yie mbuo, yie bun meih zoux norm njang ziux bun Janx, weic bun meih dorh njoux en mingh taux jomc lungh ndiev. 48. Janx haiz naaiv deix waac ziouc a'hneiv haic, ceng Ziouv nyei doz. Tin-Hungh ginv daaih weic duqv yietc liuz nyei maengc wuov deix ziouc sienx Yesu aqv. 49. Ziouv nyei doz ziouc sing buangv wuov norm deic-bung. 50. Mv baac Yiutai Mienh coqc huv wuov norm mungv zoux hlo nyei m'jangc dorn caux gan longx Tin-Hungh zaangc dangv nyei m'sieqv dorn zoux doqc bun Baulo caux Mbaa^naa^mbatc, yaac zunc ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. 51. Gong-zoh mbuo ziouc fengx guoqv zaux nyei nie-mbung weic zoux jangx-hoc guei ninh mbuo. Nqa'haav aengx mingh I^ko^ni^nyom Zingh. 52, yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh njien-youh haic yaac daaih maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc za'gengh sienx, mbuo duqv Singx Lingh daaih mbuo zuqc goux longx, mv duqv bun Singx Lingh cuotv mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac gengh maaih njien-youh, maaih orn-lorqc oc. Hnangv deix janx nor, ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh njien-youh haic, yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hnyouv, buangv hnyouv yaac maengc, yaac buangv maengc njien-youh nyei oc. Hneiv haic, Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Doqc Ging-Sou nyei mienh aac, mbuo longc hnyouv doqc, mbuo duqv Tin-Hungh fuqv longx haic. Tin-Hungh maaih fuqv longx haic bun taux mbuo. Mbuo duqv koi Ging-Sou yiem YouTube doqc nyei mienh, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo maaih cong-mengh hoqc jienv mingh, duqv jienv mingh, guai jienv mingh oc. Njaaux mbuo fun, njaaux mbuo faqv yiem wuonv Ziouv Tin-Hungh oc.